Yog nyob zoo, yog nyob zoo cov phooj ywg sawv daws yom. Hnub no yom, hnub no kuv coj nej mus saib ntawm ib tug txiv ntxawm uas los yog ib tug kwv tij yom, nws coj lub mobile phone tuaj mus hlawv ntses hauv cov dej loj yom. Tu siab tshaj plaws na yom, peb ua neej nyob yom, uas peb nyiam peb hais nej Hmoob nws nyiam nyiam yam khoom yooj yim xwb ne yom, tsis zoo ib yam uas ib yam khoom uas nws phaj hoo cav hoo nas ne yom, ua tau ces coj tuaj ua li no xwb yom. Thaum kawg ces muaj teeb meem loj li no, kuv tu siab kawg thiab kuv pab hlub kawg thiab na yom. Peb ua tib neeg nyob ces yus nyiam nyiam yooj yim ces yus ua tau li cas ces yus coj mus siv li ntawd. Thaum kawg muaj teeb meem li no ces txaus tu siab tshaj plaws thiab txaus hlub tshaj plaws ne yom. Peb cov kwv tij neej tsa los cov phooj cov ywg sawv daws yom, ua dab tsi los yeej yog kom tag nrho, ua dab tsi los yeej tau tag nrho. Tab sis mas peb ua kom yog yog thiab ua kom uas ib yam hais kom yog vib thi los yog ib yam Nplog hais kom thwj vib thi yom. Peb txhob ua dog ua dig yom, ua yam kom tau maj tas tham thiab siv los kom tau uas maj tas tham thiab yom, kom txhob muaj uas khuam xiaj ntau ntau rau peb txoj sia yom. Peb txoj sia no yug los tsuas yog muaj tib tiam xwb na, yog tias thaum zoo li no lawm ces tag kiag yus li lawm na yom. Tshuav yus cov me tub me nyuam ces yuav tsis muaj twg hlub na yom. Saib tus txiv ntxawm no ces ntxim hlub dhau lawm cov phooj cov ywg, nej cov uas nyiam nyiam mus nrhiav noj hauv duab dej yom, es tau ceev faj ne yom. Tej yam hais tej mobile phone no ces nws yog me me xwb yom, tab sis mas thaum twg yog tias nws tau ua tuaj rau yus ces ib nyuag ntsws xwb los yus yeej uas tag kiag li no li na yom. Peb cov phooj cov ywg uas nyiam nyiam mus nrhiav hauv, uas mus nrhiav noj hauv nruab dej yom, ces ceev faj tshaj plaws yom. Lub mobile phone no ces nws tsis yog yus kwv yus tij ne yom, leej twg los nws yeej uas yuav ua tau tag nrho txhua txhua tus, tab sis ceev ceev tshaj plaws ces peb ua kom yog vib thi thiab ua kom thwj toob ne yom. Ua kom thwj toob thiab ua kom yog vib thi xwb ces tsis muaj teeb meem dab tsi ne yom. Tus txiv ntxawm no txaus hlub kawg li na. Yog peb kwv tij